Filii, Spiritus Sancti. Amen. Patris et Filii et Spiritus Sancti. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Invie, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Ad honorem Dei omnipotentis et sanctorum apostolorum Petri et Pauli. Accipe annum de manu Petri.